Hĭn kơ ƀing bi mni jăk Aê Diê, lŏ phŭt jih jang găp djuê anak jih jang Dega klei khăp êng. Snăn hĭn drei mâo klei tŏng ƀô̆, hŏng lă dơ̆ng, ƀô̆ mta hlăm klei blŭ hlăm dôk YouTube, hlăm êwa angĭn, ñu pia đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Snăn. Kăp jih jang phung anak jih jang drei kăp dĭng bơ. Mnĭt nak, anei hĭn leh phung ka thâo săng klă klei Aê Diê blŭ, dah dôk hlăm klei mmăt lu snăk snăn. Snăn hĭn hlăm tui si kâo klei mtô sĭt nik mâo mông lu, ƀiădah knŏng mâo mă ƀiă kyâo, snăn, 8 mnĭt, ƀiădah 10 mnĭt, snăn arăng klei blŭ, snăn. Anăn hŏng jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega drei, hlăm klei khăp êng. Aê Diê Yêhôwa, kâo bi êmut kheh kơ phung pai kpŭ điam. Aê Diê bi êmut kheh kơ klei ngă yang, kơ klei djă kơ điam, snăn. Tui si Klei Bi Hriêng, kdrêč 15, êlan 8, êlan 9, klei ñu blŭ snăn. Si ngă anei hĭn jih jang găp djuê anak jih jang drei. Ya dôk klei tŭ dưn drei kpŭ điam, kpŭ krah, snăn. Ya klei tŭ dưn drei. Snăn kâo bi hmô snei kyâo ñu djiê leh, drei tŭ anak ya ñu. Ñu yơh mơh hdĭp hăng. Anăn kyâo boh kroh drei kâo bi hmô snăn. Ñu mâo leh hdĭp dơ̆ng ôh, phung ayŏng adei. Jih jang phung anak jih jang Dega drei, drei ti mĭn. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo deh, phung găp djuê anak jih jang Dega drei, tŭ ơi drei. Leh ngă kŭm pŭt, ngă kŭm klao. Leh anăn tŏng jing, čuh mô kbao, leh ƀơ̆ng, ƀơ̆ng brŭ ƀă hiă. Brăm yơh, yang jhat, prah êa brŭ hiă. Diñu, snăn. Leh anăn ih ƀơ̆ng, tui si klei ih, ih kơ dô klei mĭn, ñu mâo leh ƀuh tơdah, ñu srăng jing klei diñu yơh, mơak hŏng diñu yơh, dah klei mơak Aê Diê mâo ôh, snăn. Snăn drei amâo lŏng ôh klei bhiăn drei. Drei amâo mâo lŏng ôh klei Yuăn pia phong tục tập quán drei. Snăn drei amâo lŏng ôh. Ƀiădah, ya mta klei djŏ, drei mă tŭ, ya mta klei amâo djŏ, drei pioh kơ ñu. Lui hĭ ti tluôn. Djŏ ôh ară hĭn. Drei mĭn. Mnuih djiê leh drei mĭn ñu dôk hdĭp snăn. Kâo lač kâo pap ih sĭt nik, ih mĭn snăn ñu lač klei hdĭp. Ñu mâo klei hdĭp ƀiădah hlei pô đăo kơ anak Aê Diê Yêsu Krist. Lui jih klei đăo prăp ti anôk ñu mâo klei hdĭp sĭt. Snăn. Ƀiădah bi phung amâo đăo ôh Aê Diê ñu mă tŭ ôh. Ñu amâo lui ôh kdrŭp drăp klei ñu ngă yang, kkuh kơ yang. Tŏng jing, mdăm jhat, dŏ čuang, mnăm kpiê, ƀơ̆ng, mnăm blŏng, amâo thâo kral mông, kral hruê, kral thŭn, tŭ anăn Aê Diê pioh kơ ñu hlăm klei bi kmhal. Klei bi kmhal anăn, hlăm ui sa drei bi Aê Diê brei Khua Yang Yêsu lŏ trŭn ti dơ̆ng, leh dĭng buăl Aê Diê srăng yŭ ih. Mông anăn yơh drei srăng mâo klei hdĭp. Ară hĭn, jih jang phung djiê ñu dôk mdei. Ñu dôk mdei, hlăm klei blŭ ñu pĭt, ñu dôk pĭt, snăn. Wăt tinei tinăn dih, wăt mnơ̆ng ƀơ̆ng, hrô lun, mnơ̆ng lun. Ƀiădah, anak êwa ñu ăt dôk hdĭp. Ƀiădah, jih jang Aê Diê hrih drei, hŏng hrih hŏng lăt. Ƀiădah Aê Diê pô mjing drei dơ̆ng sa čô pô hdĭp, Ađam pô hdĭp, leh Yêsu Krist. Pô djiê leh, kyua bi kal, leh anăn biă leh hdĭp leh. Phung djiê amâo dưi kơ̆ng, phung brŭ amâo dưi djă ñu ôh. Ñu mâo jih klei myang, jih jang klei myang hlăm adiê tơnta, Aê Diê jao ñu, ñu mâo klei dưi. Anăn hĭn, yang jhat, ñu knŏng ñu bi rŭng drei, leh anăn knŏng ñu bi hriêt drei, leh anăn čiăng kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, jing hlŭn kơ yang jhat. Snăn hĭn, ih lač nhà nước cộng sản tốt, tốt, tốt. Ñu čiăng bi mjing drei, ñu čiăng bi rai drei jih yơh, ƀiădah ñu jing anak, mơ̆ng anak rai. Jih jang wăt phung čar Mi drei tŏng. Lŏ bi rŭ, lŏ bi tŏng jing, lŏ bi ngă, bi dơr. Kkuh anei, kkuh kơ dih, ñu kăn mâo klei dưi drei. Ƀiădah anăn jing klei kkuh kơ yang, anăn Aê Diê ñu bi êmut kheh. Wăt klei ngă bi hdơr, kơ anei kơ dih, leh anăn wăt ih lač mâo klei hriăm cao cấp, leh anăn cao học, amâodah lah, mơ̆ng dôk ih hriăm truh nơ̆ng, ƀiădah ih mă bruă, mă bruă, snăn ka mâo djŏ ôh, hlăm klei Aê Diê blŭ, klei yang, ƀiădah klei yang, mdê, yang jăk ñu čiăng mdê, leh anăn kđeh ñu čiăng mdê, snăn. Snăn yơh, jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng drei. Brei drei, jih jang găp djuê anak drei, mâo sa ai tiê, sa klei khăp, sa klei mĭn, drei mpŭ kơ Aê Diê, drei mâo klei bi khăp, drei yang jhat ñu huĭ snăk, tơdah drei mâo klei bi tuôm, tơdah drei mâo klei bi khăp, leh anăn drei mâo klei bi pap, hlăm anak čư̆ čhiăng Dega drei, djuê hriêt, hlăm găp djuê drei. arăng ngă jhat kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Hlăm mnuih anak čư̆ čhiăng drei. Kâo lač jing mnuih jih jang, jih jang dôk hlăm čar tač êngao arăng ngă jhat. Yuăn adôk tŭ juă ngă jhat kơ drei, phung Yuăn klin ngă jhat kơ drei anei. Anăn brei drei mâo mnêč si la tuh čŏng kăn, klei ktang pioh hlăm ai tiê, klei myang pioh hlăm asei mlei. Djŏ ôh drei hĭn, drei ƀuh, drei ƀuh, drei đang, drei ƀuh, drei yah, drei ƀuh, lưn păk, drei yô, yang jhat, ñu hŏk sah kơ drei. Anei, phung jhat, phung ƀai, Aê Diê pioh leh kơ drei. Ƀiădah drei jing leh phung dôk jăk, phung thâo mnêč, ƀiădah drei ăt pŏk arăng, arăng thâo, drei jing sa ai mbĭt hŏng phung ƀai mơh. Snăn. Msĕ si lač, kâo jing mâo tơ mâo amĭ mâo ama. Anak mă ngăn amĭ ama ñu, ñu lač kâo mă klei ngăn amĭ ama kâo, amâo soh ôh. Ƀiădah ih mtao samăng luk ñu jing sa ai hŏng phung ƀai, mă ƀai leh. Snăn. Snăn yơh, ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng drei. Anăn jing kâo bi hmô. Anak klei ngăn amĭ ama ñu, ñu lač kâo amâo soh ôh, ƀiădah Aê Diê lač ñu sa ai hŏng phung sat ƀai leh yơh. Snăn yơh, ơ jih jang phung jăk, phung anak čư̆ čhiăng drei. Brei drei mdih, brei drei hriăm hlăm bruă Aê Diê. Bruă Khua Yang tui hlue klei bhiăn. Ih đăm mưč ôh klei bhiăn Aê Diê. Ih đăm mưč ôh, ya pia luật pháp, wah mâo hiến pháp. Snăn drei čiăng thâo djăp mta klei blŭ, klei bhiăn ñu. Čiăng drei hriăm, djŏ ôh, drei thâo mă klei drei blŭ, klei bhiăn, ih amâo thâo ôh, ih msĕ si ih ƀăt, msĕ si êlan, ih dôk êlan. Anei, kâo lač jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei. Tơdah drei mâo pŭk ba, tơdah drei mâo dôk tổng liên hội, leh anăn yuăn pia tổng hội leh sang Aê Diê phŭn, drei mâo klei bhiăn ñu. Ñu mâo djăp hlăm anăn, ñu mâo djăp kdrŭp djăp ñu, ñu pia jar ñu, snăn. Arăng hĭn lu mnuih dôk hlăm kô anei tơ dih lu mta klei blŭ luar. Yua drei lu drei klei luar, Aê Diê amâo čiăng lu drei ôh. Lač hlăm Aê Diê, hlăm êngao drei Aê Diê, Aê Diê, ya, hlăm êngao, hlăm êlan, amâo mâo klei bi mguôp ôh, amâo mâo klei khăp ôh. Čiăng dih, čiăng dih, čiăng dih, anăn jing soh hlăm klei bhiăn Aê Diê. Klei bhiăn Aê Diê, thâo bi khăp, thâo bi pap, thâo bi mguôp, snăn, anăn yơh klei bhiăn. Djŏ tơdah klei bhiăn leh Aê Diê. Aê Diê dơ̆ li dơ̆ng rŏng. Aê Diê kơ pap. Aê Diê amâo pap kơ drei ôh. Phung anăn jing anăn yơh, phung bi msoh anăn yơh, phung bi mgao. Yuăn pia ngăn đă djăp tai. Klei čiăng bi ngă kơ drei anei, čiăng bi mdjiê kơ drei. Brei drei lui bĕ anei, anăp kăp mĭn mrâo. Snăn. Hlăm 2 Kôrantô 5, hlăm 7. Tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist, ñu jing mnuih bi mrâo. Nĕ anei jih jang mnơ̆ng êgao bi dliê. Drei phải ôh, mnơ̆ng mrâo. Drei phải čŭt, mnơ̆ng drei, mnơ̆ng mrâo ôh, snăn. Anăn kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, bi kkuh jih jang, ăt bi anak jih jang, kăp yang dôk mŭt hlăm ƀăng anei.